أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد بن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وسلم بارك الله فيكم. جاء رجل إلى سيدنا عمر رضي الله عنه عمر بن الخطاب فنظر إليه وقال: أنت كنت كاهنا ولا أنت كنت تعمل في الكهنة؟ Toi tu étais médium où tu faisais ou là tu pratiquais cet art-là. قال يا عمر يا أمير المؤمنين. Le gars lui dit: يا أمير المؤمنين أتستقبل الناس هكذا؟ Est-ce que c'est comme ça que tu accueilles les gens? Et je suis le premier à qui tu me dis ça. قال non, réponds à ma question. أجبني عن سؤالي. هل عملت في الكهنة ولا كنت كاهنا في الجاهلية؟ قالوا نعم كنت كاهنا والآن تبت إلى الله واعتنقت الإسلام الحمد لله. Effectivement j'étais un médium mais maintenant الحمد لله الله سبحانه وتعالى عفى عني. ويروى أيها الإخوة يروى أن سيدنا عمر رضي الله عنه كان في المنبر. Il faisait un discours pendant le jour de Jumu'ah. Il faisait un discours. فنادى بأعلى صوته: يا سارية الجبل الجبل يا سارية الجبل الجبل. Sariya, c'était le chef. Il y en a qui disent Sariya, c'est le... Non, mais c'était le chef des combattants qui étaient Ficham, qui étaient en Syrie. Et il y avait l'ennemi qui venait par derrière. Omar ibn Khattab, avec sa voix, ils ont entendu Ficham. Et ils sont revenus, quand ils sont revenus, on a entendu ta voix alors qu'on était en bataille. ويروى أن سيدنا عثمان رضي الله عنه كان يقرأ القرآن il récitait le Coran. فدخل عليه رجل, quelqu'un est rentré chez lui. فقال له وهو ينظر إليه, il lui a dit tout en le regardant après avoir lancé salam. Le gars lui dit: Salam alaykum ya amir al-mu'minin. سيدنا عثمان يقول: يدخل علينا أحدكم ويسلم علينا أحدكم وفي عينيه أثر الزنا. Quelqu'un rentre, il nous salue et dans ses yeux on voit les traces de la fornication. قال أوحي بعد رسول الله يا أمير المؤمنين. Est-ce que c'est une révélation après le prophète صلى الله عليه وسلم؟ قال لا وإنما هي فراسة المؤمن. والرسول صلى الله عليه وسلم قال لا وإنما هي فراسة المؤمن. C'est une lumière qu'Allah subhanahu wa ta'ala donne aux croyants. Ils voient des choses que le commun des mortels ne le voit pas. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم dit: اتقوا فراسة المؤمن فإنه يرى بنور الله. Faites attention à la vision du cœur, la vision de lumière qu'Allah subhanahu wa ta'ala donne aux croyants. Pourquoi? فإنه يرى بنور الله. Il voit avec la lumière de Dieu. Il voit des choses que le commun des mortels, il ne voit pas. ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. Oh, vous qui avez cru, si vous craignez Allah subhanahu wa ta'ala, si vous êtes pieux, Allah subhanahu wa ta'ala vous donne un discernement. Sachant que le discernement, ayyuha al-ikhwa, c'est un nom du Coran. Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala surat al-Furqan juste après surat al-Nur. Quand vous regardez la classification des surats du Coran, la 23 c'est le Mu'minun, et la 24 c'est le Nur, et la 25 al-Furqan. Si tu veux avoir un Nur,
il faut revenir au Furqan, il faut revenir au discernement, au Coran, Kalam Allah, اللي هو نور السماوات والأرض. Si il a tashba'ta bil Coran, si tu t'es rempli par les paroles divines et tu as compris la méditation qui va t'amener à la réflexion et qui va t'amener à l'élévation, ça va t'amener à ce que Allah subhanahu wa ta'ala, il te donne ce discernement que tu vois les choses, comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam a demandé à Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. أن ترى الحق حقا وترى الباطل باطلا وهذه منزلة أيها الإخوة. Ça c'est une station. Combien de fois on a dit أيها الإخوة أن الإنسان لما يقرأ سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين, quand tu arrives à إياك نعبد وإياك نستعين, c'est toi que nous adorons et c'est toi que nous implorons. C'est un cheminement vers Allah. Tu es en train d'acquérir des stations, les stations de yaqin, de certitude, de tawakkul, de sidq, de véridicité, et des stations, la station de l'firasa, la station de l'outrecuidance, la vision du cœur. يقول ابن عطاء الله السكندري حرصك على ما ضمن لك حرصك على ما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس بصيرتك. Quand toi tu es mais très avide à chercher quelque chose qu'Allah subhanahu wa ta'ala t'a dit qu'il va te le descendre, et il t'a dit ne t'inquiète pas, il t'a assuré la subsistance. Mais regardez quel effort nous mettons pour assurer la subsistance. Et tu délaisses, et tu n'es pas sérieux dans ce que Allah subhanahu wa ta'ala te demande d'être sérieux. Salat, Allah subhanahu wa ta'ala يقول أقم الصلاة لذكري دليل على انطماس بصيرتك. C'est un signe que ton acuité du cœur, elle n'est pas au top, frère. C'est ça ce que ça veut dire. دليل على انطماس بصيرتك. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الحديد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Si vous craignez Allah subhanahu wa ta'ala, il vous pardonne ce que vous avez fait. Si vous croyez en Allah, vous croyez en son prophète, et vous faites ce que Allah subhanahu wa ta'ala vous demande, non seulement il vous pardonne vos péchés, mais il va vous donner deux sources de miséricorde. Deux fois, une miséricorde ici et une miséricorde là-bas. ويقول الله سبحانه وتعالى فمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يهدي من يشاء ويعذب من يشاء. الفراسة. قال الإمام شاهد الكرمان إذا أردت أن تكون لك الفراسة, si tu veux acquérir cette station, si tu veux que Allah subhanahu wa ta'ala il te donne cette vision qu'il ne donne pas à tout le monde, qu'il donne à ceux qu'il a élus de ses serviteurs. عليك بأربعة أشياء. الأولى, la première, من غض بصره فتح الله له بصيرته. Celui qui ne regarde pas ce que Allah subhanahu wa ta'ala interdit, Allah subhanahu wa ta'ala lui ouvre la vision du cœur. ومن فتحها قبض الله بصيرته. Et celui qui ouvre ses yeux sur maharimillah, sur ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala interdit, Allah subhanahu wa ta'ala lui fait l'acuité du cœur. أن تأكل الحلال, que tu manges le halal. Manger le halal, c'est pas acheter la viande halal, c'est pas ça. Manger le halal, c'est que tu manges de ce que tu gagnes. C'est ce que tu manges. تأكل حلالا طيبا, الرزق الطيب. تحرك الجسد حركة سليمة. C'est-à-dire que chaque effort que tu le fais en sachant qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il te voit. أن يكون العمل الذي تعمله مطابقا للسنة, العمل الظاهر والعمل الخفي مطابقا لخشية الله سبحانه وتعالى. أي أن تستعمل المراقبة. C'est-à-dire de ce que tu fais, quand tu fais les choses, on voit que tu fais comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous l'a montré. Mais derrière, comme Allah subhanahu wa ta'ala nous l'a demandé, c'est-à-dire par la crainte d'Allah, أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. ومن كف نفسه عن الشهوات المحرمة
لم تكن لتخطئه فراسة. Et celui qui se prive de ce que Allah subhanahu wa ta'ala a interdit, Allah subhanahu wa ta'ala lui donne cette lumière. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كان ابن عمر أيها الإخوة، عبد الله بن عمر, il se baladait et il a vu un berger. Le berger, il le voit avec son troupeau. Il lui dit, donne-moi une de tes brebis. Ah non, je ne peux pas te la donner. Pourquoi? Ah, parce que c'est pas à moi. Il m'a juste un ami, mon patron, il m'a donné ça juste pour que je le garde. Ah, donne-la-moi, vends-la-moi, et puis tu dis à ton patron qu'il y a le loup qui l'a mangé. J'ai besoin de cet argent, c'est vrai. Mais si je lui dis, moi, que le loup l'a mangé, فأين الله؟ Allah subhanahu wa ta'ala il est où? Ibn Omar كاد يطير. قال فذهب ابن عمر فاشتراه. C'était un esclave, il a acheté sa liberté. ويقول العلماء الفراسة في القرآن ثلاثة. في سورة يوسف قال لامرأته اكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Quand Aziz Misr, il a acheté Joseph, il a dit à sa femme, vas-y, sois généreuse avec lui. Pourquoi? Parce qu'on voyait que c'était quelqu'un qui était doué par Allah subhanahu wa ta'ala. الفراسة الثانية في سورة القصص قالت يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Oh mon père, vas-y, embauche-le. Pourquoi? Parce qu'il a la puissance, il est fort, il est motivé. Amin, il a l'intégrité, il est intègre. Et regardez Farasat al-Mu'min, ayyuha al-ikhwa. Al-Mu'min, quand il voit quelqu'un, dès qu'il le voit, subhanallah, دخل الحسن البصري رضي الله عنه وأختم بهذا دخل إلى مسجده في البصرة فرأى رجل يحكي يقص على الناس. Quelqu'un qui faisait un discours, il y a un beau discours. قال يا هذا يا إما في قلبك شيء أم في قلبي شيء. Soit il y a quelque chose dans ton cœur, soit il y a quelque chose dans mon cœur. قال ولما؟ قال إنما تقول, ce que tu dis est tellement beau et tellement vrai, mais il n'arrive pas à rentrer dans le cœur. Pourquoi? لأن الكلام إذا خرج من القلب يصل إلى القلب ولكن إذا خرج من اللسان لا يتعدى الأذى. La parole, quand elle sort du cœur, elle atteint les cœurs. La parole, quand elle sort du cœur de celui qui fait, elle atteint les cœurs. Mais la parole qui sort juste de la bouche, même si j'ai le meilleur habit qui soit, quand elle sort juste de la bouche, elle n'atteint pas le seuil, elle ne dépasse pas le seuil des oreilles. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت انك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من وليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن الطاعات ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم ورحمة الله.